No nii, tere kõigile. Kuna siin tuli nüüd mitmelt lapselt küsimus, et kuidas ikkagi seda kaugust mõõta, punkti kaugust nurga haaradest, punkti kaugust, mis asub nurga poolitaja peal. Nii, näitan. Nurga poolitaja on siin. Punkt A on nurga poolitaja peal ja mind huvitab, kui kaugel ta asub nurga haarast ja kuidas kaugust mõõta. Võt siin on oluline nüüd, et sa paned nurk laua selliselt, et täisnurk on siin kohas. See on kõige otsem tee punktist A nurga haarani. Ma võiksin ka teha näiteks mingisuguse lõigu niimoodi. Eks ole? Või veel kuidagi niimoodi, aga need on kõik juba pikemad. Kõige otsem tee on alati täisnurga all. Ja selleks ma võtan siis oma nurklaua ja panen nurklaua täisnurga haara peale selliselt, et nurklaua täisnurga teine külg läheb läbi punkti ja nii tekib see punane joon, mille all mul praegu joonlaud on. Kui ma olen selle ära joonistanud, võt nüüd ma saan mõõta. Praegu selle lõpiku joonisel on kaugus 0,8 sentimeetrit. 0,9 vist. Ja nii. Ja kui ma nüüd teiselt poolt, näete, ka panen täis nurga all, ja. Nii. Tõmban ära oma selle punase joone. Ta on juba tõmmatud. Ja nüüd mõõdan. Ja nagu sa näed, ka teiselt poolt on ta 0,9 sentimeetrit. Ja see, mida sulle siin all öeldi, nurga poolitaja, iga punkt on nurga mõlemast haarast ühel ja samal kaugusel, ongi see oluline sõnum, et ükskõik, kuhu ma siin nurga poolitaja peal punkti ei tee, siia, siis on ta täpselt samal kaugusel mõlemast nurga haarast. Kui ma teeksin siia, oleks ta täpselt samal kaugusel mõlemast nurga haarast. Punkt B on samal kaugusel mõlemast nurga haarast. Üks kriips mingi lõigu peal tähendab, et see lõik ja see lõik on oma vahel võrdsed. Kui on kaks kriipsu, näete need kaks kriipsukest kahe lõigu peal, siis see tähendab, et need kaks lõiku on oma vahel võrdsed. Ma loodan, et te saite abi.